kulala esemantusini, ndifunde eKing Ntsatsi TVET College, ndisenza i-National and Diploma in Farming Management. Ndibe nelife yokufumana kule program Entrepreneur Graduate Program apha ku-2025. Ndipleyiswe eFort Cox under USAID. Izinto esizenzayo on daily basis phaya siyavuka ekuseni, kukhona ii-programs eziyi-2 which is ii-broilers nee-layers. Ii-layers ke zezikukhu zizalela amaqanda, then ii-broilers ezisincedisa kweli cala lenyama. But ke okwangoku ndisekweli cala lee-layers. Into esivuka siyenze phaya, siyavuka sifike sifide, sikline, sikholekthe amaqanda, sigreyide, then siwase ePalmstone. Then xa kufike ixesha lokuvaccinata, siyavaccinata, siba ne-vaccinating program esisebenzisayo to avoid disease. Fortunately kuye kwathi kanti xa ndifika kwabe kufika iinkukhu ezintsha ezina-33 weeks. It helps a lot laa nto yoba iinkukhu zifike sezina-33 weeks because it minimize i-cost, because xa uzofika zisencinci zifike zibe nemsebenzi omninzi i-feeding yabo. So ezethu zifika zina-33 weeks, then I think zihlele nje iveki eyi-1 zabe sezileya amaqanda. Kule program I think ndifunda lukhulu because ngendlela endibona ngayo under USAID, I think xa kuphela lo program ndifuna ube ndinendawo yam yee-layers nee-broilers.